fell-awen. Ẓer ma teslem-iyi-d bien. J'espère que teslem-iyi-d bien. Ǧǧa nessenqes cwiya lecɣal-agi. Donc, ma yella tura i d-tkecmeḍ ɣer live-agi, a tura i d-tkecmeḍ ɣer la vidéo-agi-nneɣ, kina aql-i tura d mixiɣ leɣna i d-iceggeɛ Lyas. Lyas Rfsi, ad twaliḍ iwsawen-agi n la chaîne-is. Donc, acu ara nexdem dagi? Tura ad sleɣ kan, ad ẓreɣ belli teslem-iyi-d bien. Bac ad sleɣ, ilaq ad sleɣ iman-iw bac ad ẓreɣ ma teslem-iyi-d kenwi bien. Très bien. Kulci ileḥḥu bien. Donc, nekcem directement. Ma ur tessineḍ ara, nekk isem-iw Smaɛil, aql-i dagi deg Montréal. Wigad akk i tettwaliḍ akka tura, d les pistes. Yiwet deg-sent. Qad rnuɣ la voix-inu s xemma solo. Donc, tagi d tagiṭart. Ah oui, ḥeqqa tagi complète, iceggeɛ-itt-id complète. Donc, tagi ad tt-nsuprimi. Ḥwaǧ ara. Ad nexdem juste mute. Mute kan akka kan. Ad nsel i tagi d acu-tt tagi. D afelleq. Tagi d tagiṭart. Tagiṭart nniḍen. Piano. Piano keččem-d après cwiya. À la fin i d-ikeččem upiano. Amek d top. As-d-yili. Aw, yettqeṣṣir-itt Lyas-agi. Ẓer Lyas tettqeṣṣireḍ-tt. Allah ibarek. Après les violons, yerna-d les violons. Je pense ulac aṭas deg-s akka axeddim n lmix et tout. Mais mazal ur k-d-nniɣ ara, ttuɣ ma nniɣ-ak-d neɣ ala acu xedmeɣ deg la vidéo-agi, wacu d-xedmeɣ live-agi, neɣ wacu d-xedmeɣ la vidéo-agi. Voilà, juste ad wen-d-sekneɣ amek i ttmixiɣ leḥwayeǧ. Amek i ttmixiɣ leɣnat i xedmeɣ. Donc, nettoyer akk lḥala dagi. Aya, ad tt-nettoyer. Ad s-nexdem fade in, fade out. Fade in, fade out. Donc, ad nappliki EQ. EQ-agi-nneɣ, ma tettwalim dagi. Tettremarkiḍ ṣṣut i ileɛben. Dagi les fréquences tizuranin. Dagi les fréquences tiɛlayanin, tirqaqin akk. Amek i ḥemmleɣ ad bduɣ, ḥemmleɣ ad bduɣ directement dagi s les presets i iheggan. Par exemple, ad akessar-agi mačči la voix, tagiṭart, nruḥ acoustic guitar, improvisation, acoustic guitar kan, akka kan. Ad nẓer acu i s-ixdem, ad s-ibusti cwiya dagi, ad s-yessenqes cwiya dagi. Tzemreḍ ad txedmeḍ ayen i tettwaliḍ akka akk, tzemreḍ ad txedmeḍ kečč s ufus-ik. Mais je préfère ad appliquer ḥaǧa ad rnuɣ fell-as. Donc, ad nẓer amek ad teffeɣ. Toujours, tekkes-as ddaw n 40 d akessar akk, ad s-neḥwaǧ ara akk la fréquence-agi. Les baffes ur sellent ara les baffes i la fréquence i yellan am tagi. Kečč daɣen ur sent-tselleḍ ara. Yem deg le style am wagi ur sent-nsell ara, neḥwaǧ ad sent-nsel. As dagi, dagi. Le même paramètre, ad t-nkupi, coller, ukessar-agi. Afelleq. Yiwet ad tt-nwet à droite, à gauche, yiwet à gauche. Yiwet à gauche, yiwet à droite. Piano-agi ikeččem-d après. Nẓer acu ixeddem. Je pense pas ad s-nernu akka leḥwayeǧ-agi dagi. Ad s-nekkes juste les fréquences-agi en cas où tella lḥaǧa ad s-nekkes. Wallah, yebda yettban-d tura, non? Ah, ḥeṭṭ amek i tt-ikompozi. Solo-agi i ileɛben akka, je pense, d wagi. Ouais, c'est ça. Donc, ad nseyyi ad nsayyi cwiya s compresseur, compresser cwiya lḥala. Tban cwiya. chose, ad tt-id-nawi ar d aksawen-agi. Ilaq kullec ad d-iban. Viola-agi, je pense, acek-iten. Nezmer ad s-nernu, t-nettoyer cwiya, bien sûr. Neẓra acu neḥwaǧ ad nesɛi deg-sen. Cwiya la basse ɣur-sen. Yelha kan dagi. Acu nniḍen? Acu nniḍen nezmer ad s-nernu? Nezmer ad tt-nessiwseɛ akka cwiya n stéréo-nni-ines. Yiwen akken yili stereo spread, yella direction mixer, je crois d axir. Yettarra-tt deffir imeẓẓaɣ. Nxemmeṣ ar dagi, attan dagi. Tselleḍ ara wacu i k-d-heddreɣ, ḥaca ma tesɛiḍ l'équipement neɣ lkask. Tmel s les écouteurs neɣ lkask bac ad tselleḍ acu i d-heddreɣ, neɣ les moniteurs lɛali. Moniteur, je veux dire les baffes n studio, tigi ur tent-sɛiɣ ara, donc ttmiksaɣ s lkask. Sers deffir. Awa différence gar wa. Wagi zdat-k. Wagi deffir uqerruy-ik. Hedreɣ-d f les pads-agi, les violons-agi. Pense wagi yeḥwaǧ ara compresseur parce qu'il est très dynamique. Acu nniḍen i nezmer ad nernu? Atan nezmer ad ncekkeɛ tigiṭarin-agi-na ɣer les pistes la reverb. Nezmer ad tent-nejmeɛ d yiwet la piste, ad tent-nsemmi guitars. Ncekkeɛ comme send. Aniwa lbus? Ncekkeɛ lbus 2. Deg le deuxième-agi, acu yesɛa le deuxième? Ad yesɛu EQ, bac ad nettoyer la reverb, ad nexdem akken. La reverb, ma yella ur tt-tessineḍ ara, ad ak-d-iniɣ d acu-tt. Hada uksan ida akken la reverb yettḥibbi akken Valhalla. Valhalla Supermassive. Asdegdeg. Mix à 100%. D acu-tt mazal ur neẓri ara, qas nzegged. Asdegdeg. Tura neẓra anta i yellan akk les reverb. Asmaḍ-agi, des fois sexdameɣ reverb 2000-agi. Weḥd-s kan, sles kan. Ma akken yella instrument-nni tesrusuyeḍ deg umkan. La cathédrale neɣ ḥaǧa. Afellaq. Nezmer ad s-nernu la room. Tt-nsers deg la troisième. EQ toujours. Mazal nuɣal ar l'EQ-nni ad t-nrégli. Ẓer d acu, ad nuɣal ɣur-s tura. Bac akken ad nekkes akk deg uɣilif. Nsers deg usarag-agi. Deg uɣilif, mačči deg uɣilif. Deg uɣilif. Dagi, ad nekkes akk les basses, bien sûr. Neẓra acu neḥwaǧ deg-s. Tagi bezzaf teɣreq. Sensali cwiya deg tigad-agi. Ad nrégli daɣen la piste-agi, ad s-nernu cwiya. Ẓriɣ yettban-ak-d ɛecwa'i cwiya. Mais pour l'instant, tagi d la vidéo tamezwarut ad xedmeɣ ɣef le mix. Safi ur ttjuji ara amek i d-ttefhameɣ et tout, parce que mazal structure yeḥwaǧ s yar zdat, ncallah. Tebɛed kan. Tebɛed kan. Ma yella tfehmeḍ, tfehmeḍ, sinon ɛiwed-as-d ad tfehmeḍ, ad teẓreḍ ansi ttekkaɣ et tout. Sinon, ceggɛeḍ les questions. Tani Instagram yukser deg le lien. Tzemreḍ ad tceggɛeḍ les questions i tebɣiḍ ad d-poziḍ. Ad répondiɣ avec un grand plaisir. Ad nuɣal tura tagi. D acu, ma yella tettwaliḍ d acu xeddmeɣ dagi-na? Sya ad sculptiɣ ṣṣut n tgiṭarin-nni. Ad s-ssaliɣ cwiya n les highs. Les fréquences tiɛlayanin. Asdegdeg. Ur as-nsell ara bien tgiṭart-agi à gauche, safi ad s-d-nernu deg le volume. Sya ncoller les instruments gar-asen le plus qu'on peut. Ni mu nezmer. Tura nuɣal ar tin i d-nniɣ akken la room. Mi nehḍer f la reverb, la reverb d tagi atta. Tura tesleḍ rien du tout. La reverb d tagi. Mi akken tegreḍ l'instrument-nni ar daxel la cathédrale, ar daxel l'amphi, neɣ ẓriɣ anda tesserseḍ, daxel lbir. Ça dépend aṭas les reverb i yellan. Tura nxedem tayeḍ la room. Mi akken tegreḍ-tt ar daxel texxamt. Ad s-nekkes l'effet-nni, l'effet-nni de proximité, ccɣel ad tenregistriḍ akka, tettwaliḍ akka tura. Zemreɣ ṣṣut-agi-nni i tesleḍ akka tura, ad t-ceggɛeɣ ɣer la room, ad teẓreḍ amek i d-yetteffeɣ. La room-agi ad tt-id-nernu dagi, ad nessexdem reverb-agi n daxel Logic. Le Space Designer-agi, je pense, d wagi. Ouais, c'est ça. Nruḥ ar les rooms. Rooms, all studio. Yella kan waqil. Nekk ad s-nekkes reverb n amezwaru akka i tettuɣal. Ccɣel aql-ik daxel texxamt. Vraiment, ṣṣut-nni yettuɣal am akken daxel texxamt i yella. Ad s-t-kkseɣ. Yettban ara vraiment belli yella daxel texxamt. Mi akkagi. Azdig. Tṛumarka f la voix-inu tura lukan tceggeɛ ar texxamt-nni, la room. Le bus de trois waqila. Tagi d la voix-inu. Tagi daɣen d la voix-inu daxel texxamt. Tfehmeḍ amek? Imagine am akken tkecmeḍ ar uṣalu, tekkseḍ-as cwiya fauteuil-nni daxel, tvidiḍ akk, akka ara yili. Yax, ma zegdeɣ-as au fond. Mi la sneqseɣ-as-d, ad yuɣal d taxxamt kan normal, tesɛa kra ifutayen, tesɛa les meubles et tout. Mais ur tesɛi rien du tout, d taxxamt vraiment txedmeḍ-as akk tisumtiwin akka deg leḥyuḍ, txedmeḍ-as akk lmaṭlat akk sya u sya, teffeɣ akka gata. Un, deux, un, deux. Vraiment dry, ur tesɛi rien du tout, tesɛi akk les effets. Mais pour un meilleur effet, bac ad tili plus réaliste, ṣṣut-nni am akken, am win i tesleḍ deg la réalité, d-iffeɣ akka. Voilà. Teǧǧa la voix, elle est plus pleasing to the ear. Tesleḍ bien deg meẓẓaɣ-ik. Ad nuɣal ɣer tgiṭarin-nni. Ad sent-d-nerr reverb-nni. Lfellaq. Nezmer ad s-nezged cwiya di feedback. Feedback-agi n reverb, ccɣel acḥal n lweqt i yettaṭṭaf reverb-nni, acḥal n lweqt i yettdumu reverb-nni. Mi ara zegdeɣ-as mliḥ, ur yettfaka ara akk. Yettuɣal kan, yettuɣal kan, yettuɣal kan. Bezzaf akkagi, ça se fait pas. Peut-être nezmer ad t-nessexdem deg umukan anida ad yili cwiya créatif. Mi tura akkagi, neɣ juste ad wen-d-sekneɣ amek i ttmiksaɣ ḥaǧa de base. Ad nuɣal ɣer piano-nni. Kif kif, ad nceggeɛ la room. Nessexdem yiwet la room akkit. Ad s-nernu peut-être reverb. Cwiya kan. Tura nuɣal ar les violons-nni. Muqel asmi d-greɣ les violons. Tuɣal lḥaǧa nniḍen akk. Tigi dagi daɣen ad sent-nernu la room. Nẓer asmi yella ṭṭas, asmi. Senṣet cwiya, ad s-nernu la reverb. Nezmer ad nejmeɛ kullec tura. Ɣur-k lɛali-tt. Nruḥ ɣer dagi, nẓer ṣṣut-nneɣ akk amek i d-yettban en général. Cwiya deg la basse peut-être. Yettruḥ-as umeẓẓuɣ akka, yettmas ur teqqar ara zeɛma zegdeɣ ciṭ da, zegdeɣ ciṭ da. Juste ẓer ameẓẓuɣ acu i d-yeqqar, ẓer. Bac ad tmiksiḍ bien en fait, ilaq ad tiliḍ tesliḍ cwiya. Tesliḍ i lmusiqa aṭas, bien sûr, nsell akk i lmusiqa, ulac win ur nsell ara i lmusiqa, ma yella tettenziḍ annect-agi, sûrement tettenziḍ lmusiqa. Mais bon, acu bɣiɣ ad d-iniɣ, bɣiɣ ad d-iniɣ acu tesleḍ i lmusiqa attentivement. Tesleḍ-as akka teqqareḍ-as, ah, dagi izad cwiya, dagi yenqes cwiya, mačči lḥal dagi, fehmeḍ bien dagi. Après, une fois tewwḍeḍ ad tmiksiḍ, ad teẓreḍ anda i qeṭṭunt. Parce que tesliḍ déjà, tesɛiḍ la référence. Tfehmeḍ-iyi-d? Nezmer ad s-nernu cwiya dagi. Tigiṭarin-agi daɣen, tella tagina, tella tagi à gauche, à droite. Ilaq ad s-rnuɣ, même si xedmeɣ-as i usawen-agi la reverb, mais zemreɣ ad s-rnuɣ akessar-agi. Parce que tagi teḥwaǧ ad trésonner plus. Tceggeɛ encore plus à la même piste. la reverb-nni. Acu tenniḍ ad d-créiɣ la piste nniḍen, le bus wis xemsa. Ad s-d-nernu ar dagi, ad s-d-nernu la reverb nniḍen. Teɛǧeb ara tili bezzaf, tettuɣal-d. Sin sexdem lḥaǧa tameqqrant. Remarque dagi tagiṭart teṭṭes cwiya. Donc, nruḥ ɣer l'automation. Ah, wagi d le monde de l'automation. Ayen i tettwaliḍ akka akk tura, c'est le monde i tettwaliḍ tura, mais asma tekkiḍ deg A, deg Logic, tkecmeḍ ɣer le monde de l'automation. Dagi tzemreḍ ad tleɛbeḍ akk s le volume des instruments, yiwen par yiwen, un par un. Ttruḥ ɣer dagi tura, ad s-d-nessali cwiya anda i teṭṭes akken tgiṭart. Fup. Asdegdeg. Dagi tuɣal-d, ṣafi normal. Dagi na tuɣal-d tettɛeggiḍ, ṣafi normal. Ma ssala n tagi. Allez, je pense. Igerrez ccɣel, ɛli-tt mliḥ. Donc, acu xedmeɣ après? J'exporte, j'exporte-d kullec. Tak, ça wagi mazal yetteddu la piste-nni n reverb. Waḥḍa. Cfiɣ awen-d-iniɣ ihi, mi ssula annect-agi ad exportiɣ, ceggɛeɣ BandLab, ad masteriziɣ daxel-nni kan. Master mazal ur ssineɣ ara, mastering mazal ur ssineɣ ara bien, ṣafi. Ttakeɣ-as i l'intelligence artificielle kan ad masterizi kulci, ad t-id-ssufɣeɣ deg le volume i ilaqen. Donc c'est ça. Yella daɣen le clip-nni nexdem akken nekk d Lyas Arefsi, wagi mu ttmiksaɛ akka d'ailleurs. Le clip-nni nxemm-it i leɣna-nni nezga nessutur di zzman n Meɛtub Lwennas, ma tessnem-tt, sûrement tessnem-tt, ma ur tessinem ara ruḥ attan lien atan deg la bio, la description. D acu nexdem dinna? Le mixage xedmeɣ-t dagi deg Logic, ma d mastering ixdem-it-id Xaled Uzir. Xaled Uzir, aḥbib-iw. Tzemrem ad teẓrem daɣen, tafem akk les liens deg la description, lḥaṣun. Dinna akk ad tafem akk ugad ukud xedmeɣ. Donc c'est ça, Xaled Uzir i d-ixedmen mastering. Dagi zemreɣ ad wen-d-iniɣ ṣaḥitu, tanemmirt-nwen imi tellam dagi, ṣaḥit f lweqt-nwen. I ssarameɣ iɛǧeb-awen-d wayen i wen-d-présentiɣ akkagi. I ar tufat, ṣaḥitu. Thellat deg yiman-nwen. Bye. Iḥeqqa tella ḥaǧa nniḍen daɣen tt-id-iniɣ. Ma yella mazal ur tnezhem ara cover-nni nxeddem nekk d Lyas i Lewnis Ayt Mengellat. Tin leɣna-ines ur yettaǧǧa leɛmer-iw icba lkaɣeḍ. Tzemrem ad tt-tafem deg lien la description, neɣ ruḥ ɣer la chaîne-iw direct ad tt-tafeḍ daxel. Voilà, aṭas deg-wen i mu d-teɛǧeb. Bɣiɣ keččini, ma yella ur tt-tessineḍ ara, neɣ ma yella ur tt-tnezheḍ ara, ruḥ d akessar nezh-itt. Ṣaḥitu. Ar tufat.